En el capítulo de hoy veremos la guerra por el sonido de las reyes. Dale gracias a Dios que la pandemia te pegó, Felipe. Te voy a fundir la masa cefálica. ¡Limpia! Cuando tú vas adelante, me siento mal. ¡Ama! ¿Le vas a mover con vidente? Dime. Yo soy haitiano, Felipe. Papá Bocó Brujo, que viniste de Puerto Príncipe. ¡Nahuas! ¡Calla! ¡Calla! ¡Luma, Nahua, Tawa, Kumas, Taya! ¡Nada! Nadie lo vas a detener. ¿Qué es lo que usted me está molestando a mí? Dame banda. ¡Macayama! ¡Mío! ¿Pero qué es esto, Dios? Felipe nunca fue de nada. ¿Será posible que soporte haya resistido Luma, Indo y Felipe escapado de las garras del líder? El próximo capítulo de Los Rabadios será Felipe contraataca.